a un nuevo video del crack. En el día de hoy vamos a jugar el juego de la silla de Scary Teacher. Este juego de la silla en Scary Teacher. Vamos a ver cómo nos va. Ya empezó. La maestra está por aquí. Vamos a ir por acá. Vamos a ir por acá. El hidrógeno. ¿Y el otro cómo te lo dan? ¿Como un plan? Velo. Ve a Said. Ve a Said, cabrón. Me he confundido en el video. Ve a Said. Va a ir por acá la mesa. ¿Te piden algo de anticipo? ¿Cuánto? A veces no sé depende. Se regresó, qué raro. Si va a salir. Me atoré. Parece que me ve la maestra. Vamos a ir por acá, creo que ya lo pasamos. Se le antojó ir a la fogata. No es por sus ganas, por sus tontas ganas que tiene. No les conviene. Y por eso que nos avisó temprano como a las 3 de la tarde. Y se nos fuimos a echar una ¡Oh! ¡Tómala! Toma. Bueno chicos, espero que les haya gustado el video. Suscríbanse, de like, bye.